Di tengah rimba lebat Sumatera Barat, tersembunyi sebuah danau yang tidak ada di peta. Penduduk setempat menyebutnya Danau Hitam, airnya pekat, tenang, dan tak pernah beriak. Seolah tak ada angin yang bisa menyentuhnya. Konon, danau itu bukan sekadar danau, melainkan tempat peristirahatan terakhir Magtalia, seorang perempuan tua yang dulu dianggap sakti, tapi dikucilkan karena dituduh sebagai pawang hitam. Hingga kini, tak ada yang berani mendekat kecuali satu orang, Riko, mahasiswa antropologi dari Medan yang tengah meneliti cerita rakyat untuk skripsinya. Ia mendengar kisah tentang Magtalia dari warga desa Kubu Gadang dan memutuskan menyusuri hutan menuju danau itu sendirian. Meskipun sudah diperingatkan, jangan pergi saat bulan baru, kata seorang dukun tua. Itu malam ketika air dan langit menyatu. Bisikannya bisa masuk ke kepala. Tapi Riko nekat. Ia tiba di tepi danau hitam menjelang malam, langit mulai gelap, dan burung-burung hutan berhenti berkicau. Ia mendirikan tenda, menyalakan perekam suara, dan membaca naskah-naskah tua yang ia dapat dari arsip kampus. Tak lama kemudian, terdengar suara lirih, samar, seperti perempuan tua yang menangis. Aku tak bersalah, aku hanya menyembuhkan, tapi mereka bilang aku menyihir. Riko membuka mata. Di seberangnya, di balik kabut, tampak sosok nenek tua dengan rambut panjang, duduk di atas batu. Tubuhnya membungkuk, tapi suaranya bergema. Kau mendengarku, bukan tanda tanya. Riko terdiam. Ia tak tahu, apakah ia sedang bermimpi, berhalusinasi, atau benar-benar melihat arwah Magtalia. Tapi perekam di tangannya, hidup dan suara itu terekam jelas. Kalau kau ingin tahu kebenaran, masuklah ke dalam air. Aku akan tunjukkan. Riko melangkah pelan ke tepian danau. Airnya dingin, lebih dingin dari udara malam hutan. Ia tak tahu mengapa ia mengikuti suara itu. Kepalanya seperti tertarik ke bawah, ke dalam, dan seketika semuanya gelap. Keesokan harinya, warga desa menemukan tenda Riko. Rekamnya tergeletak di tanah. Merekam suara selama 7 jam, tapi tak ada suara manusia. Hanya suara air yang sesekali bergelombang, dan suara perempuan tertawa pelan. Akhirnya, ada yang mau mendengarku. Hingga kini, Riko tak pernah ditemukan. Tapi beberapa malam bulan baru, ada warga yang mengaku melihat bayangan 2 orang duduk di pinggir danau, satu pemuda muda, satu lagi nenek tua dengan rambut panjang dan mata yang basah. Mereka tak bicara, tapi dari danau itu, terdengar bisikan yang sama. Kebenaran tak selalu muncul di atas tanah. Kadang, ia bersemayam di dasar yang tak pernah dilihat manusia. Malam ketika Riko menghilang itu tetap jadi misteri, tapi jejak-jejaknya tak pernah benar-benar lenyap. Perekam suara yang ia tinggalkan menjadi satu-satunya saksi rekaman berdurasi 7 jam yang isinya tidak konsisten. Ada detik-detik hening panjang, ada suara air beriak, dan di antaranya terdengar gumaman seorang perempuan tua. Terkadang tertawa, terkadang menangis, terkadang seperti melantunkan mantra yang tak dikenal dalam bahasa apapun. Warga desa tak berani membuka isi rekaman itu terlalu lama. Dukun tua desa pernah mencoba mendengarkan semuanya. Tapi setelah itu, ia jatuh sakit selama 3 minggu. Sejak saat itu, mereka menyimpan perekam itu dalam kotak bambu dan menguburnya di dekat pohon besar, pohon yang konon tumbuh di atas bekas jalan setapak danau hitam. Dan kini, sudah tertutup semak dan lumut. Namun legenda Riko tak berhenti di situ. Pada malam-malam tertentu, terutama saat bulan baru, menggantung rendah di langit dan hutan menjadi lebih senyap dari biasanya. Ada beberapa warga yang mengaku melihat bayangan 2 orang duduk berdampingan di batu besar tepi danau. Sosok itu tidak bergerak, tapi samar terlihat siluet pemuda berjaket dan nenek tua berambut putih menjuntai hingga tanah. Tak ada suara, hanya angin yang tiba-tiba berputar di sekitar danau, dan bau melati yang muncul entah dari mana. Suatu malam, seorang anak kecil yang bermain terlalu jauh masuk ke tepi danau. Ia ditemukan beberapa jam kemudian, terduduk di rerumputan sambil memeluk perekam suara lama, yang sebelumnya telah dikubur. Ketika ditanya apa yang ia lihat, anak itu hanya berkata, "Kakak itu baik." Dia bilang dia sedang belajar mendengar. Tapi nenek itu sedih. Dia bilang dia tak mau dilupakan. Setelah malam itu, warga membuat batas kayu dari pohon gaharu tua di sekitar danau. Lalu mengukir kalimat, "Jangan masuk saat sunyi. Jangan bicara saat gelap, dan jangan bertanya pada bayangan."
Namun, yang membuat kisah ini hidup bertahun-tahun kemudian adalah catatan Rico yang ditemukan di laptopnya oleh dosen pembimbingnya. Dalam folder khusus berjudul Sumatera Sumber Tak Terlihat, ada tulisan tangan digital yang hanya berisi satu paragraf. Mereka bilang danau hitam memakan jiwa, tapi aku tahu kebenarannya. Danau itu bukan memakan, ia menyimpan semua kebenaran yang ditolak dunia, semua suara perempuan yang dipaksa diam, semua sejarah yang dibakar, semuanya tenggelam di sana. Dan kadang, saat malam paling sunyi, mereka mencoba berbicara pada siapapun yang cukup berani mendengarkan. Sejak saat itu, Danau Hitam tak lagi sekadar legenda. Ia menjadi penjaga rahasia, tempat di mana kebenaran yang terlalu berat untuk ditanggung dunia disimpan rapi di dasar terdalam, di bawah air yang hitam, dalam bisikan yang hanya bisa didengar oleh jiwa yang tak takut pada gelap. Dan Rico, mungkin ia tak hilang, mungkin ia hanya memilih tinggal bersama suara-suara yang tak pernah sempat didengarkan oleh dunia.